Salvete omnes, volo vos monstrare animalia, aves, videte, sunt aves variorum generum, sunt anseres, sunt anates, sunt cygni. Anates sunt aves parvae. Anseres sunt aves maiores, longiore collo. Cygni autem, I albi, quos videtis, sunt magnae aves, longissimo collo. Sed nun expectate parumper, nam timeo ne aliquid falsi dixerim. Aves. Avis est feminini generis, itaque recte dixi. Cari spectatores, hic ille est lacus parvus media in silva situm. Silva est locus magnus cum multis arboribus. Haec est arbor. Frondes. Folium sicum. Ramus. Videte? Ramus. Bene. Aves, anates, anseres, cygni, lacus, silva, arbores, rami, frondes, folia. Valete! Haec est radices, quae sunt sub arboribus. Radices. Haec est pars arboris fractae. Ecce sol.